Pozdrav svima ljudima, ime je Nikola Gaming i danas radim jedan vlog u vezi početkom na YouTube. Danas počinjem da snimam. Sad uglavnom šta će biti od klipova? Od klipova će biti najviše vlogovi i pomalo gaminga. Sad radimo možda i po neki unboxing. Lupam novih slušalica ili tako nešto. Uglavnom vlogove. I da, nadam se makar da ćemo za ovaj jedan video dobiti makar jedan like ili dva. Sad, za one koji nisu znali, ja idem sa Dejan Gnjatovićem u razred i mnogo ga podržavam i podržavate ga i vi, to sam video na kanalu. A za onog Dušana Koroliju, lik on hejt. Mislim, on nisam ja tip hejter, ali on lik iznervira. Ok ljudi, to bi bilo to za ovaj kratak vlog. Nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like ili share, možda i subscribe. Vidimo se sljedeći put. Pozdrav.